Takula ntani pompano pa team Veneto live mwajatima chama nthawi zonse ndimanena kuti nthawi zambiri kwa Saturday 6:30 timakati kucheza ndi anthu amene ali ndi maluso mdziko lathu la Malawi. Uyu ndi Zulu boy. Komanso amene amaziwa zina loti Zulu boy ndi comedian. Koma ngati mufuna mumpeze inuyo tangopitani ku YouTube komanso mungolemba kuti Kondwani Zulu boy comedian. Ndiyo kuti mwampeza muonera ma comedian amene amakhandi chiphunziso choyenera kwa inuyo. Mabanja anu ngati yakuvuta mukamaonera ma video yake yeye ndiyo kuti inuyo banja lanu silingate. Ngati banja lanu lingate mukuona ma film komanso ma comedy amene amapanga Zulu boy ndiyo kuti inuyo mulungu mwa inuyo mulibemo. Tangopitani pa YouTube komanso ku WhatsApp mungolemba kuti Zulu boy. Komanso mukapita ku FB mungopezanso kuti Zulu boy ndi amene alisi Kondwani Zulu boy comedian. Mukapita ku FB ndiyo kuti mumpeza. Ku YouTube mukapitanso kuti mungosearch just searching Kondwani Zulu boy comedian. Ndiyo kuti mumpeza. Paliso ande enake amango lemba kuti ngosearch amesa maniziwa ma comedy moja amaniziwa kuti Zulu boy comedian. Ndiyo amakhala kumasearch ku like ku YouTube message ati sina limene lija koma sandi samandipeza gadi komanso samandipeza koma zina langa lakuti mmene ndinalemba ku YouTube zina la kuti ndinalemba kuti Kondwani Zulu, zina la kuti nimapanga ma video ngati amene ndi ma zina langa ndani Zulu boy. Komanso ndiyo kuti mwampeza pa YouTube komanso pa Facebook komanso ali ndi group WhatsApp limene mkazi kuthanzani kwambiri kuti mkhale mukupezeka ndi ma video yake onse akangotuluka. Komanso video yeniyonse ngati inuyo mkuifuna mungopanga like komanso mungopanga follow page yake Kondwani Zulu boy. Ndiyo kuti comedy yeniyonse imene inuyo akutulusa malume awa ndiyo kuti inuyo kupezani mosavuta. Tionese ni love yanu komanso tionese ni chikondi chanu just like. Please tangopanga like. Thank you for like my bro. Yeah, ndiyo paliso enanga mafuna ujoina ngati pali na group langa leto li ando mangoti ufuna makomedi yanga mafuna wapeza chanchan ndi group langa number yanga yaona kuti maybe wafuna ujoina nani pa group langa. Number yanga ndi 069 8557996 no tayambaniso number yanga ndi 069 5 tayambaniso from the 069 85 tayambaniso 069 877 589 tanena niso 069 877 589. Ndio mluti pamenepo basi mungafuna kujoina group ndio ngonipanga number high basi mungoniuza kuti ndipanga ni join group ndio ndikupanga join group mene mungonipanga high basi kundiuza kuti ma comedian yake onse amene akupanga ndio kuti inuyo muli ndi ufulu woonera ma comedian onse amene yakutulusa komanso mwaulere mosapereka chinecho. So mukapita pa YouTube ndanena kale kuti mungopanga searching Kondwani Zulu boy comedian ndio kuti inuyo mwampeza.